Taking off the lobster from the pan. It's cooked. Yum, yum. Yeah. It's fucking hot. And then wash it. That's how they cook it. Because I don't know how to cook lobster. On peut tout les mettre dedans. Je peux calmer ce bord. It's not enough. Mais là, c'est ça. Attends. Jag får prata kommer skinnos då va? Är det okej? On va les compter. Är det okej? Non, je le remplis le homard, il prend de la place aussi. Je suppose qu'il y en a un gros pour toi, là. Oh, Ah oui? Puis då ger sig då. ouais, il y en a tout petit pour toi. Parce que It's for you? Men nog sätta på den. Så kan Oh. jag. Oh, that's big. Wow. Big, big, big. Yeah. Men det är två som ska plats där. Arrête. Ah oui, j'ai vraiment Je pense que je le mérite. Je ne mange pas trop mort, moi. Oui. Ah. On donnerait les coques de sac de coquilles. Där. Med blod. There's another one. Lots. Come on, get in there. Get in there. Il y en a là-dedans aussi, là, puis c'est normal. Smal. Ja. Brush it. What you gonna remove? Oh, those it's like an oil. No, it's like fat. Oh, it's like that. It's fat. Med närmsta nu. And then we Ah, will tu sell mets it. comment? La tête pas en bas ou la tête pas en l'air? Lite sullen. He said, and then we will Ah, sell celui-là. it. Yeah. Real level. Så vård din. Je ne pas la plus en l'air. Je ne pas du tout. Comment tu les avoir de même? Pas différence. Même que les avais l'année passée. Le tien, on le mettra peut-être par en bas si tu veux. Jag är så på modda. Regarde de même. Regardez. You see this dirt like that? That's what we'll remove. Oh, it's like intestine. It's like the It's the fat. body fat. Yeah, the fat comes out. Jag vet inte då. Var det på dodda? They will sleep now. Yeah.